Дороолоруҥ, Максимов Владимир Зориктович диэммин. 19 саастаахпын, Чурапчы бэйэттэн сылдьабын. Аммаҕа киирбитим, былырыын октябрьга киирбитим. Сэттэ ый дьарыктанаммын, республиканы диплом ыллым, онно Россияҕа бараары сылдьабын. Маа киирбитим, тоҕо киирбитим диэтэххэ, маан дьарыктахпын баҕарар этим. Оскуолаҕа дьон, Чурапчыга. Үөрэхпин, оскуолабын бүтэриппин кэннэ ровно маарылыы этэ. Онно спейдаабатаҕым. Тамана куоракка кэлэн бараммын кыратык боксанан дьарыктанаммытым. Аны үчүгэй боксербун диэбэт этим. Оттон табаарыһым ыҥырбыта. Атын боруобалаан көрүөм диэммин кэлбитим манна Триумф Аммаҕа Петр Уваровка, ну, Денис Ивановка. Ну, Володя сам по себе парень такой характерный, настоящий чурапчиканец, неуступчивый. Очень сильно выражена черта соперничества. Даже среди своих ребят, среди одноклубников, даже когда в моменте, когда подготавливаются, когда идут какие-то отработки, даже когда идут какие-то занятия определенные, он всегда становится, старается быть первым. Мне кажется, это очень хорошее качество, которое поможет ему достичь определенных успехов в данном виде спорта. Тренерим бу Денис Сазонов, Борис Федоров, Петр Уаров көмөлөһөннөр. Бу барыта шөй шөй дьарыктанныбыт, шөй дьарыктар аастылар, күстээх. Ногой зашагивает, шаг, и потом он видит, бух, и ты уже близко. Нам сюда ворвался. Бастакы кылааска тустуунан дьарыктаммытым. Бастакыттан сэттис кылааска ылы, сэттэ ыл, тустуунан дьарыктаммытым. Бастаан средняя школаҕа, ФСК-ҕа тустубутум. Онтон интернакка көспүтүм бэһис кылааска. Чурапчы интернат оскуолатыгар. Онно икки сыл үөрэнним. Тустуунан дьарыктана дьарыктана. Төшөй тустукпун диэбэт. Онтон среднийгэ төптөрү көстүм ахсыс кылааска. Ахсыс кылааска көһөн бараммын, чэ, боксалаан көрүөм диэтим. Боксалаатым. Онно республика призердаабытым, республиканы батаҕым. Эмиэ боксаҕа мен аҕайабатаҕым. Оттон үс сыл боксанан дьарыктанным. Там манна үөрэхпин бүтэрэн кэллим. Онтон эмиэ боксаҕа дьуутум кыратык. Онно манна кэлэн мааҕа киирбитим. После прошедшего турнира первенства чемпионата Дальнего Востока, который прошел в Биробиджане, продолжили готовиться на первенство чемпионата России на базе ЦСП «Триумф». На данном этапе Володя уже завершает свою подготовку. Проделал огромный объем работы. На данном этапе вес подгоняется, еще в работе, но идет, идет все по плану. Вылет у нас запланирован на понедельник следующей недели. Бэлэмнээхпин дьаһаныбын. Эмиэ мэсилиэхтээхпин Россия диэн. Онно бу сахам маатын таһаарабыппа. Володялыын биһи бииргэ дьарыктанабыт, күн ахсын бииргэ үлэлиибит. То Володя улаана эдэр, хаҥа тахханар спортсмен. Бэйэтин өссө үчүгэйдик көрдөрүөҕэ. Чемпионат России киниэхэ биир улахан күрэхтэһиитэ буолар. Отон үчүгэйдик бэйэтин итэҕэтитэн киссиэ диэн эрэнэбит. На данных стартах у нас цель выложиться на максимум, показать весь проделанный объем в данном соревновательном сезоне. Ну и, естественно, ехать только за победой. Будем газовать. Шей бойдары көрдөрүөхпүт дианыбын. Онно омуктары хайаан соһутан, куттаан. Сахам маатын таһаараары бу биһи биллинин, бу дьоннор биллинэр, көрдүнэр диэн эмиэ бу кыһаллабыт. Онно эмиэ медаль аҕалам диһаныбын. Туох баабынан киссиэм, дьонум көрдүнэр, үөрдүнэр диэн.